Sindhu ada meet lah mana dikiwi. Ya me, ader egena mata loko desa nawak dulna. Ena wad kele tini mata kiye puti kema tamai. Shamal gena godak wistara kiwa. Eyage tini ekama adu paduwa duppatkama witaralu. E lamaya graduate kenek. Mang kemathi Monica Shamal meet wala katha karanna. Ehema nan ithin api e lamayata enna kiyemu. Monica Mang ida indalama duge kemattata idadipu taatta kene. Mang pasindu gane unath thiranayak gatte nirashayata kemathi kiyala kiwwata passe. Heet mata godak kenti giye. Eya me hama deyakma apita hangala karapu hinda. Oyata kiyanna duwe eda indala ada wenakan gederin eliyata ek adiyakwa thibbene ne. එයාව තවදුරටත් මේ ගෙදර හිරකාරියක් කරන් ඉන්න මං කැමති නෑ මොනිකා. පසින්දුට කියන්න. ශාමල්ට ඇවිල්ලා මාව මීට් වෙන්න කියලා. අසලයි. ඔයා හිතනවද මෙදා පාර අපේ අය ලංකාවෙන් ගියාම ආයි අපි වෙඩින් එකකටවත් මෙහෙයි කියලා. අපි කොහොමද එයාව නවත්තන්නේ? Pay anna danne hita hada ganna me idiyo sasandi yada ayodhyawa madakena oda tarukawai nikan me idiyo pisse kene vidara wenne asenai api kohomari ammata e taatata e tarukawa pennamko dan ekata kaalayak naha sasandi ayeda dawas thunak in ratin yanawanne එහෙනම් ඉතින් අපිට බැරිද මොකක් කර හේතුවක් හදාන කතරගම යන්න මන්නම් හිතන්න අපි උත්සාහ කරලා බලමු අපි අයියට නොකිය යමු Malli, iskole giyada? Ko mage kolla? Malli apiya dala giya amme. Dala giya?
කොහොමද ලොක්කී උඹ මේ කියවන්නේ ඈ කොහොමගේ කොල්ලා කොහො මල්ලි ආරන්නිට ගියා ආරන්නිට ගියා මල්ලි මහනුනා අම්මේ මහනුනා දෙයියා වඳුරනේ ඇයි මල්ලිට මහන වෙන්න ඉඩ දුන්නේ ඇයි අපි යමු අම්මගෙට ඇයි තාත්තා එහෙම දෙයක් කරන්න ඉඩ දුන්නේ මගේ දරුවෝ දාන් දුන්නේ ඇයි අම්මේ ඒකියාගේ සතුට අම්මේ අම්ම දුක් වෙන්න එපා මල්ලි හරිම ආසාවෙන් මහනුනේ අපි යනවා මෙතන ඔබේ ළඟම මිතුරේ කරගන්න පොඩි බඩගින්නක් ආවස මංජි සුපර් ක්‍රීම් රැක පොඩි බඩගින්නට සුපර් පොඩි රත්නත් කනවද මනි මහත්තයා මේ කුසුම රත්නන් ඇවිල්ලා ෂා නියමයි ඒ වෙන මොකක් හරි බොරුවක් කියලා ගුණපාලයා ගෙදර යවු පොකලත් මෙරිලි මහත්තයා මෙක්සන් ජුත් තමයි හොඳ අයියෝ එනු බලයිනට ගිහලා උත්තර ගියාම මේ ඉරපා